Impro, nećeš mi impro. Test, test, svađa, ne. Svoj kaj, ne. Umbeš mi impro. Ty tuut kysis, kas vastakka, mä siivat käs. Vastasin tälle ei, minä aknast väljänen. Kuin inimesi poleksis. Aga praegu on mul esineminen. Ihmiset kuulavat mind. Mõni istub rätsel pistes maas. Lihtsalt ja naarda võib sen lubatud. Sitte pole kuskil keelatud. Märkega näiteks stoppi ei ole siin ees. Me oleme nüüd Muhumaal. Täiesti muhklik maa, kuid tegelikult ei saa. Sõita siin, ma tegin nälja, olen vaimukas. Lihtsalt üritan vaimukalt asju välja, teile rääkida. Mida mõtlen ja ma vaatan pilte seinad peal, kuidas rippuvad on rätsid taustal ja inimesed taga. Niimoodi ei näe mitte midagi, sest te olete ees, kas te saate aru, et te blokite neid. Ja just lase pea alla toole veits, siis teised ka saaksid näha midagi. Midagi lems teeb uue kameraga pilti. See on tegelikult tema ema oma siis. Ta jääb vahele, kui ta peale esinemas koju läheb võin. Ema luua varja pooleks võib, tema väikse vastu peal. Seal kui juhtub kinni, et kõik oleme siin. Super.